Yesaya 256 Spin Doctor DJ Shield Rasta Dog, let's go. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite ndyo wasite. Inamuti utagira kutina utagira kutina amazina ningawuriro mu byenda shana naterwa nawe bozo naterwa buri umwe nimureba nk'amapera uguwe nazina nk'akavera nyowe yantera ndikubiha yantera nasinda nabwerwa namurambuza yanyikiriza konka yansera. Imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Let's go. Nyakutangira ntekaniza tujalika Kitara TV amabara ninyogira sikyo muhendo musajja omulisa kando omuhe abamoli akazida kano baketa inama kuruga marasta dogo mana munyankole wa amani muno munakitera muno mbarara ifao kabare kabare nkahona kandi mukishoka kinu kisazi nwera ndi hanu katikara nkwenda kunyumya nyumya abasajja n'abakazi abo mukikaro kinu tugenge ebintu bigenda bita tukenge ebintu bikurubata bita yino bagambe ebintu bitembere ababoda ba complaining amafuta abakuvuga motoka ba complaining amafuta buli kimu kyona kitembere bangambira abo n'ebintu byabaire biri hansi muno baitu ati bitembeire kimu antekanize ntujalike amabara gira shumeno musajja muri sakando omuya bamoli nkabuli kirombaho every single Monday kukuye kukwikia entekanize enu. I know this is one of your best programs, Kitara TV kandi nkwenda kujukiza to subscribe on our channel YouTube and liking na Facebook page yetu Kitara TV akazina kandu kuruga marasta dogo na featuringa DJ Shiru bakaita inama reka kasigale nikatuteka mu vibe Kitara TV otarugaho. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Inamuti utagira kutina utagira kutina amazina ningawuriro mu byenda shana naterwa nyowe bozo naterwa buri umwe nimureba nk'amapera uguwe nazina nk'akavera nyowe yantera ndikubiha yantera nasinda nabwerwa namurambuza yanyikiriza. Inama imuka agana masete gakwenda nagasite uryo wasite. Inama imuka agana masete gakwenda. Atiyo iwe ubanukora mulimo ki muno katikara? Katikara nkoramu nyina saloni kukora bintu byo kutereza imito y'abantu. Owe kiharata musalia sente ngazinga? Owe kiharata tumusalia sente nyinga abokuba. Kandi ataina isoke hagati. Abokuba itu abandi abakiba kuba bataina isoke kandi we aine ataina ho isoke kandi abandi ntubasara baina isoke. Ante wakuwaire eredere ali litali muno aina lititi. Tumusalira bei nkota abokuba bali wa special. Aine kiharata kandi abandi tikabakira. Amba kiharata kitalibanza kusala. Tumutera fine ye kiharata hagati aho habani haguma. Mumubonereza bonereza. Kumubonereza hagati habani haguma muno. Ogambira amabara gawo niwo? Rubahwera Rashid sports chairperson. Rashid nkwenda kenga hatiwe mbomezi bawe oli widow oba oli widowa? Ndi widow. Ndi widow. Omaze emyaka ingaho oli widow? Emyaka nk'esatu aho. Emyaka nk'esatu. Embere niyo kuba oli widow gisangira ota? By the way ngisangiremu obuzibu bwingi muno. Habwokwako kutubatandikire tiniko tuli saa zino. Nkorora buli kimu kyona kihindukire. Embere kutunyiga bunyiga bukire bwizire. Esabuni ezitwanabaga nojigura 10 bwire bone eri ha 20. Ogambira oli widow oli widowa? Ndi widow. Ndi widow. Oliki? Widow. Olina abantu bokusakula mu kyawo? Abantu abinyina bali bayingi muno. Kyonkatiramu ki abasatu bonka? Abantu kasube nti nja kuramukiza mu departments nja kuramusha ba boda. Ndamukya ababoda nicyo mbalize. Ababoda abakusara isoka ba saluni n'abantu abakora mu katale. Ekando musiki wawe. Omusiki wange timufiro omuno abo okubara omuka. Karosi bekurungu. Webale muno. Osibirota. Nasiba kurungu. Amabara gawe. Kato John. Kato John. Oriyo mukiga. Amagara. Maroni. Biri kutambura bite ebintu biri kutambura bite. Ebintu ni munonga. Aje omuri katikaro orikora ki? Nikora boda. Orikora boda? E boda eri kutambura ete? Eri kutambura mpora mpora tene rwari. Teina rwari. Sente mukunoga bunoga. Tiziri nyingi baitu mpora mpora. Amafuta gatembere kutwakoraga buli bure buno tukyakora. Ati iyo omuntu kumutwara Kisito kumutwara sente zinga? Mutwaro gumune kuchweka. Kandi kumutwara ka Kindo ka Narwei. Narwei yao? Singa kanana. Kurugano gena Narwei kanana. Kubanga amafuta gatembere. Abantu mukubaiba buiba. Akwa. Amafuta gasakuba gatembere ni mubaiba na buiba. Amafuta gatembere muno. Nkwenda kengo gamba amabara niwo. Kato John. Iwe oli widow oli widowa. Anywe ndi widow. Abo wake oli widow. Ebintu bitembere muno. Ebintu bitembere muno. Omaze emyaka inga oli widow. Mwaka gumu. Mwaka gumu. Aha. Obi okisangira otakuba oli widow. Bibi muno. Okwendeze Uganda government eyambe etaba widow. Etuyambe ebintu ebisale. Ebintu ebisale. Ogambira oli widow oli widowa? Ndi widow. Ndi widow. Oliki? Widow. Oli ogambira oliki? Widow. Olina abantu bakusakura mukyawo? Ndamukyawo. Kusakura mukyawo abantu abaana abasajja ba boda. Abakora mu katale oko. N'abaana ba abeseru bano mulingo bakutusa bakutuba naba amafuta bagagura. Nabo bagagura baitu bakutusera muno. Nawo kambara mukeo. Ndamukyawo no mukazi wawe. Ogwa romuka. Nawo muramukiyo kandi nawo muramukizeho. Nawo muramukizeho omuka. Karosi bekurungu. Karosi bekurungu. Osibirota. Leka nkwatire. Leka nkwatire. Osibirota. Sibira kurungu. Tunura hali bakuru live Akitara TV. Amabara gawo. Lake. Lake J. Oliki? Lake J. Lake J. Yes. Niwe Lake J otuhura. Yes. Oli muzini? Nazinako na wabihwao. Nabigwa. Ati nkwendo twijukize mutwe mu akapera. Nayirabira. Nayirabira mwendo bozi. Iye kizina yo bizina biwazine no byebwa Lake J. Era nyerabira. Nawo nyerabira. Katikara sazi nokora. Katikara. Mbera awo just. Mbera ndi munywa wa mwenge. Na sazi nukuro kateiremu. Era nkatiremu. Sente mukuziyanka. Sente tulima. Tulima. Ninya abagaiga bagamba sente zibuzire baitinye muzine zo kunywa. Tuna ndimiro zina tubye tulimako. Lake J. Yes. Nkwenda kenga iwe oli widow oli widowa. Ekyo nawe kitegeera nawe. Oliki? Ndi widow. Ndi widow. Oliki? Widow. Tinkuhura nti bazawo na maana oliki. Ndi widow. Abo wake oli widow. Nawe kitegeera. Omukazi wange yafa. Yes. Ati wa boliki? Nensigala nga ndi widow. Ati emyaka omazire emyaka inga oli widow. Sawa zino ntuusa mu myaka 7. Yes. Okwendeze government bayambe ete. Etuyambe. Government ekyuse mu mbeera kubanga ndaba embeera zonna mbi. Yes. Kankuwa omukisa oramukiwa abanywani bawe. Tolina abanywani bawe? Abanywani bangi. Ndamusa abanya business. Kusinga bana ba driver, boda boda, n'abantu bange ab'omukyalo. Akusembayo. Akusembayo omukazi wange. Yes. Karosi bekuru. Tolina abaana bawe bokuramu? Abaana wewaliye. Karosi bekuru. Yes. Osibirota. Kurungi. Webale kunyirira. Nawe webale kunyirira. Okunyirira muno muno. Nawe webale kunyirira. Abaisiki bakatikara muno toraba maro munyiriro goro. Busawo. Akange tikayimuka. Kakafu. Okatomerwa entamu. Muno. Kiki kyabairiwo? Kagwa accident katomera entamu. Tukwereze omubazi. Nja gutoza nyenka. Nsi Kurura TV tukwendeze tukutoleze omubazi. Akitara TV tugambire. Kwa ati nkutoza. Tokutoza. Baitu ino mukazi. Nyondi married. Ate oli married. Oli married omukazi tarayanga notakuyimuka. Busawo. Kayimukira obusumi tomanya. Kamasumi. Ogamba amabara gawo niwo? Mayinta tuli hano Donozio Dono. Donozio. Yo. Oli omusajja omunyankore omukiga. Omukiga. Oli omukiga. Oramya nkombe. N'obushera. Abo obushera. Obushera mukyawo nyona hati. Muno. Nkwenda kenga iwe oli widow oli widowa. Nyondi nani? Habwaki? Habwaki kufora nani? Nyondi married. Nyina omukazi n'abaana. Olina abantu bakusakura mukyawo? Mbina. Ramukyawo nkuba inga. Nka 9 10. Kankwe basatu. Kuramukya abazaire bange. Ndamukya abojo bange binkwana wa boda boda. Ndinamukya n'aba ebinyama batema enyama yente. Naye otema enyama? Kwaha tukabasunsura mupira. Kankuwa omukisa osaba akazi nakasinga kunyumirako olunyankole. Akaisiki ka Kinubi. Nyokwenda akaisiki ka Kinubi. Akaisiki ka Kinubi. Okusaka katuziniramu. Katuziniremu. Akaisiki ka Kinubi. Yongeraho n'amaani bakuhura, ha? Jangira kale bali taita. Aha, kale zinari imuira kali aule kusobola. Kikumala ekyo. Kikumala. Agamba mabala niwo? Donozio. Donozio kale. Akaisiki ka Kinubi kuruga ma Badman Crusher akakunyumira nteekaniza tujalike otarugaho. Badman Crusher introducing Badman Kampu, Vio Power the magician. Oi, a true love feeling. Sound a bit too man, Vio Power there we go. Enyunyuzi yanyakyakaraye yakakurungi baitute kusinga. Baingi bakafuna abakazi baitu kandi nyowe nkafuna malayika. Abayaye bakumparana abukuba nyowe nkafuna misibu nyoro. Tibakimanyire bigabwa mukama na nyowe karoreraho nfunire iwe. Ebibazi mbihura babibaza ninchulera. Akaisiki kakinubyako kakaruga omuyaye. Kankugambire iwe humura nyowe nkwine amutima. Baleke babaze buli kyakiro kimu nibatweganyira. Akaisiki kakinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisiki kakinubyoko kanisengonzi. Akaisiki kakinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisiki kakinubyoko kanisengonzi. Let them talk and talk. Y'all I want you to know that you're my superhero. Batakuchwa mutima bubalifuna ebyokora balihumura. Y'all I want you to be my wife. Y'all I want you to be my wife. Y'all I want you to be my wife. Oh, kambe kyokwenda ndete otosaba kamotoka tinyine sente. Y'all love me for you baby. Abakijungu kibarumye n'emitwe. Wenda kutole mu kikali oramukeho Solomoni iguru. Wenda na hambaga yaitu most filimu za heyo na kamera. Akaisiki kakinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisiki kakinubi oko kanisengonzi. Akaisiki kakinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisiki kakinubi oko kanisengonzi. Osibira ota? Kurungi. Amabara gawe? Musinge Jimmy. Jimmy okora ki katikara? Okora mulimo ki? Ndi musuubuzi w'ennyanya. Oli musuubuzi? Ennyanya sizoni ni enu oba tekayikire? Sizoni ennyanya zigira zikaraho baitu sizoni enu zeregere muno ziri ha beeyi. Kandi enjura neetonya. Bagambe zikufa muno. Zikufa muno habwokuba zikwetaaga ebyetaago bingi. Hate nanka ebox sazino erya sente zinga? 400. Ebox emu 400? Ati nyini muziya muzinga? Ebox emu enu yonka ya 400? Muzisuubura nka? Tuzisubira mu byaro. Mu byaro. Ati nga katikara muno barimo bakuzirima? Tuzisubura hona hona baitu na katikara barimo batete. Ati wo tembeya butembeya oba ino mudara nambe ozitondera? Nsapurayinga b'emidara. Iyo ogenda noziya kuli no sapurayinga. Ogamba mawa niwo? Usinge Jimmy. Jimmy iwe oli widdo oli widdowa? Ndi nyina omukazi n'abaana. Olina abantu bokusaba kuramukyawo? Ramukyawo babiri. Nkuramukya mama wange. Ariki akato omukakindo town council. Kuramukya na Narongo. Hamu na barongo bange Mire na More. Olina ise barongo? Ise barongo. Ati tugambire kitwarija kikuba ise barongo bukuba abasajja benda muno kukuzaara abarongo. Iwe okakora amagezi ki? Amagezi kuri kugonzangana n'omukazi mukata mukazano kanyu munyumirwe ebintu byekora byonka. Mutaka kirangaine. Mutaka kirangaine oyireho mukwikiraniza ni mutaho mu nsonga nywera musemereyirwa nanka amata gazaro woki. Karosi be kurungi waitu. Kare kare. Amabara gawe. Amazina baranyeta tuna masiko Wilbur. Tuna masiko. Tuna masiko murunyoro kibandi kimansaka. Twino bomezi. Twino okunihira. Twino kunihira. Niwe nko murunyoro betweta kunihira. Okora ki katikara? Nyowe wenda kurusha. Okora obusaho? N'amazima. Obujanjabi? Aho tyo okujanjaba ndi musaho. Okujanjabira nka? Nyowe njanjabira hano kati Karanda. Irwaro ki? Irwaro bakweta Life Saving Center. Life Saving Center? Ate omuntu bajja omusujja omuhambaziki? Kayole ekyo n'ekintu kyanguhi munonga munonga. Omuhambaziki? Omuhambaziki? Ati kirugirira aina omusujja omukebeire aina malaria. Otyo. Omuhambaziki? Aha, first anti malaria amwe na second. Aha, omuhaki? First anti malaria. Obu nkusanga etakumukolera nayongerayo. Anti malaria guba mbaziki? Otyo. Quinine. Quinine. Tokutebereza butebereza doctor. Ndatebereza shikani nyote ndabimanya. Obimanyire? Ate kisoko ngambiro ngaruke mu kine kikaguzo. Iwe oli widow oli widowa? Nyobo ncha ishwire nyino mukazi. Oyina omukazi? Oyina n'abaana? N'amazima. Kankuwa omukisa oramukiyo abanywani bawe bokora nabo abandi kankukwatire. Oramukiyawo. Ndaramusa muzeyi Kapere. Ndi tata wanje. Cyali bambe. Katusasirangane ninga tugira omunaku. Niho mazire kuferwa mama wanje. Yamara nko mwaka gumwe. Nija nashuba. Nyina braza wanje bari kweta Charles. Ogumura mukize nawo no murwire. Niyo kumujanjaba. Narugira nanka Edipa. Atabo tibakumara. Baho bakumara. Ndongera yabandi munonga. Ndabamusa Honesta. Na sembi ayi mukazi wawe. Nasi. Sembi ayi mukazi wawe. Omukyara wanje kandi mwene tinkamuleka nyuma first lady niko baramweta. Karosi be kurungi. Amina. Amabara gawo. Niwagaba Agnes. Niwagaba Agnes. Bitu manzo nshobororere kimuri. Bikuru batabitahanura live Actara TV bakurora ensi. Aha. Okora ki muno katika business yao? Eye bara. Niwo soroize abantu bona. Bona. Kono isano ina baingi. Bagamba inya abakazi baba muna mabarati mwenda kuswerwa iwe nomusajja. Mwine. Mali. Bagamba ti muswerwa. Swerwa. Ebintu bikuru batabita katika. Bikuri batakurunga. Bikuri bata. Sente okunoga bunoga n'omunyiriro nigo. Yego. Abantu tibakwana ebibara tibakuroga bokunyirira. Tibandoga. Kwenda kenga. Iwe oli widow oli widowa. Oliki oli widow oli widowa. Okusikira ngero kwerora. Oliki? Iyo okusikira ngero kwerora oli widow oli widowa. Kamumbolezage bingi mangi. Ngiyo koma okiba kwerora otembe ebintu ngeri mulingo bikuru batamu. Nkwerora kurungi. Ante oli ate oli widow oli widowa. Widow. Ekikuru okubaza mpora tinkuura. Oliki? Ohurire. Tinkuura. Tinkuura hali abakuru tibakuru. Oliki? Widow. Omazire emyaka inga oli widowa? Emyaka? Mazire emyaka 5. Mazire emyaka 5 oliki? Embeera eno ogisangire te okuba oli widowa? Embeera ngisangire kurungi teyine buzibu. Ati gavumenti kakuba nenda kubayamba nkanye mu mbeera yanyu okukwendeze bayambe ete. Nituyambe ete? Nituhereza akasente kokwongeramu mu business. Kwongeramu? Ati okakuba bakwanka miliyoni 5 hano kwongeraho. Miliyoni 5 kuzikozesa ebyo kuzikozesa bingi. Noyongeramu n'omwenge? Oba notekaho ne lodge? Nintekaho na store ninkora ebintu ebyokusubura bike. Tusoko tujukize ogambira oliki? Ogambira oliki Agnes? Widowa. Widowa. Kale oyina abantu bakusaba kuramukyawo banywani bawe? Karamukyawo basatu. Ndamuseho basatu. Nindamusa Nalongo wa hoteli. Na mama Nuru yati. Akusembayo. Abandi bona bakasitoma banga bakusingayo kumpagira. Ati obukwenda tubaye kazi naki? Akakunyumira. Akeshongoro. Akeshongoro. Oho. Akeshongoro kakweberemu? Kakedini oba kebara. Kona. Batu singompa akorunyoro bakyakwebera. Akorunyo? Kanta kamanyiri bahereze kapyata. Kapyata. Kushaka tuzinira. Dekaho. Kakwebe. Arosibe kurungi. Kaleba. Okunywa mkomboto. Katika nukabakezinga. Akapitano. Akapitano. Iyo sente okuziyanka. Yenzi kora bukora. Tokwiba. Utima kumusumu. Ndaguza kamurare, nguze esenda. Okora mulimo ki? Nimewe town. Oliki? Okurangirira enyama wenda ko kutema barangambira ndangiremu. Okora mulimo ki katikara? Nyo ndagura ekyo kunywa. Mapereza cyo kasi. Bitaje kabandi baratwara baba yayi no please. Oikaranka. Nyikarakasa. Olina mukazi? Ati nyina mukazi. Ati nkwenda kenga iwe oli wido oli widowa. Ndi bido. Ndi bido. Oliki? Bido. Ogambira oliki? Ndi bido. Anti kiki ekigambo kibaze kirungi tinkihura. Nyo tinyina ekireberera. Oli wido oli widowa. Ndi bido. Eh? Bido. Oli binga? Bido. Omaze emyaka enga oli wido? Myaka 15. Oliki? Ndi mugezi. Ndi mugezi. Ogambira oliki? Ogambira oli wido oli wido? Ndi bido. Bido. Oli wido? Ndi bido. Olina abantu bokusakura mukyawo? Ndabakula. Ramukyawo. Ramukyaho. Wakani ramukyaho wakani. Nasamuta. Mwaza kurungi. Tuli kurungi. Sanimwe. Basi niye munakishongoro akarungi akarikosi. Akishongoro. Coach dance. Chichi nakufuna dance. Tarangi sese. Gwestari singo. Yes. Kandora mushashoro mutwari. Yejange sipo. Notera mu ngaro. Kino muganda. Gwestari singo. Kaya kandi. Teka ya kanda. Gwomukwano gwe yesusa mundu. Gwabesto kalisa mu mundu. Nomukwano guze. Boire. Badiwe nugwe bunyina uko. Karosi bekurungu. Amabara gawo. Atugonza mugisa boda boda mani katikara. Enu stage bageta bati. Enu stage. Baita katikara stage. Niyo katikara stage? Yes. Niye nu katikara stage? Yenye. Hati nkwenda kenga. Hati nkanyo wama ku muntu kumutwara nka kisita kumutwara sente zenga. Bakuwa na sigaro ni muchozi. Bakuwa na sigaro bano muchozi. Bokuba no mutwara no mulekayo. Kasanju zonka. Abakini mbasera. Amembere amafuta katene. Kandi hanu kugenda hanu narwe. 12 zonka. 12. Ogamba amabara gawo niwo? Atugonza mugisa boda boda mani katika. Nkwenda kenga iwe mu bomezi bwawe oli wido oli widowa. Chikumanyisa. Chikumanyisa. Ka iwe kuma oli wido oli widowa. Mzee. Soko nsobenge ngeri kumanyisa naye nkugambira. Kalera mukya abantu bakusakura mukya. Namukiza omukazi wange. Naramukija banywani bange ba boda boda nka Muhanda Moses, Kezekia, Alex n'abandi n'abandi. Karosi bekuru. Oyina akazi nakasinga kunyumira kabunya. Akabunyoroba nkakwesa zino. Akabunyoroba ukazi nakona. Akabunyoroba 40 nakabatoro nakabakigabanya nkole. Omusheshi. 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 Yes. Kareka kunyumira Kitara TV. Yes sir. Omusheshi kuruga Mareji na Spice Diana atekaniza tujalika Kitara TV otarugaho. Spice Diana. Omukwano gw'omusheshe gwankute ne gunkutula omutima lali. Atoba ndi ku kagali omutima nsotanga kagali. It give me love in abundance, a full bucket of roses. Ampereza rukundati, I love the way he do that thing. Nafunyono mulungi anyumire suti, ataze nyumirwa nyo body. Oh, I know you belong to me. Mbwino musheshe, sichali single. Balabala nsasula ntwale, ebyanje biri so simple. Mbwino muganda, sichali single. Ngumbare mshashure mtware, achiri so simple. Yeah. Namparukunda techira maju, amtima kankwataho nkatatu. Antuture tutu, etonya tututu. Yeah. Wijorije mbere kwini na shashobe kwinini. Sharamo mbere twini wa shashambe kwinini. Nobwo kuna mugamba nanye. Nimpuro mbiri nugwijo wawe. Akiri so simple. You give me love in abundance, a full bucket of roses. Osibira oti? Kurungi. Amabara gawe? Banyeta Bagonza Edison. Isoke kalingi muno lino lirolera oti? Isoke eryo? Isoke rino okurora? Nkozesa ekizigo ekibakweta Alice Coconut oil. Nirekirorera. Kandi rino nalikunyirira. Kandi kunyirira ali kuza Abaisiki kurungi. tibakwegomba abaisoke. Abaisiki banyagamba ito bungezaho kubagambira abakora engeri nanyo nkora tibakwikiriza bo balyocha bocha kanyoti nyocha. Hati dino okakeraganya nkyakaro kasanga balyoke balisazira okorota. Nkusaba nakugwerera abakwa sente zirimu ziri sente nyingi muno. Eryo litairemu. Ezintairemu. Omazira emyaka ingano olikuza isoke eri? Mazire myezi myaka ebiri. Myaka ebiri? Dino likulire emyaka ebiri? Kuruga mu corona yo kubanza. Mpaka mu yakabiri up to now. Kandi omulejo. Omulejo ogwo gurora ekyo kirikirisha kijja bwijja bika mu isoke nebijja. Isoke lino litekamu sente nkazinga. Isoke lino. Buli wiki nyine kuba ninsobola kukozesa siringi omutwaro gumu kurora ngu nyanabamu kandi nyatekamu coconut egyo lyaza. Buli wiki. Buli wiki. Ogamba amabaga niwo? Bagonza Edison. Okora kikatikara? Nsala enono. Bagamba nyi abasala enono mulinguza abakazi. Kwaha batudupa. Obo bwiro boto bwino. Rubatano obutebe bwanyu nimubalinguza inu mbasika. Obutebe buno okuburora. Obutebe buno tibugira kizibu. Akatebe kano obugufu bwako obwokateka nso kaikalira. Niko osobora kufuna enono kurungi ngero rasalamu customer baitu obo banendaira tosobora. Anti babagamba mubalinguza. Badupa. Ekyo batudupira kimu. Ogamba maniwo? Bagonza Edison. Edison nkwenda kenga iwe oli widow oli widowa. Ndi widow. Habwaki? Habwensonga chinkora kyona mba ninkimanyi. Ogambira oliki? Ndi dowa. Ndi dowa. Nkwenda kenga yo bazire busumiki. Nyowe. Munono. No oli widow. Ekusobola kuwa myezi nk'etaano awo. Oliki? Ndi dowa. Ati government okwendeze kuyamba ete. Government egyo ekyo webale muno. Ombunanka bwawe obukuba oli widow. Abo ekinkwenda government tuyambe. Etuikirize netu abatembeyi twetale ngeri tukwenda no mubibuga tuhike mutusaleno akwe ebyalo bikutunyiga muno. Town tingini? Kinu kyaro. Kinu kyaro enono basala singi 10 nokusiga baitu mu town 15. Soko bagambire kiki kyoli tuno mu kamera bagambire oli widow oli widowa. Ndi widowa. Oliki? Ndi widowa. Kako omukisora mukyo banywani bawe basinga kunyumira. Abanywani bawe abakasitoma bawe. Abakasitoma bange abakusale nono naddala nnyo Hoima okwo, Kampala, Mityana, Masindi. Mwena mbona mbalamukize. Baitu kandi tukunyigirizibwa muno batongeremu kasente. Hakiri boraba musaziro musigire nono. Kazina kiko rukonja akasinga kunyumira nkakwati asazina. Akazina ku rukonjo. Kazina ku rukonja ha bukonjo ndugireyo maziro bwire bwingi. Akwa runyoro hano. Ako runyoro. Karoho. Kazina ki? Abanyoro abayeberwe muri banyoro muri fani munuka. Ako ntairegaira kazi nakuruga makurasha sabo muzini ondi. Nsabo muzini ondi. Nyoma nkwenda ka Bobby. Nkwenda ka Bunyoro. Akabunyoro. Kwa kakwebere. Kati yongero tunde mu kamera gambe government oli widow oli widow. Government nyondi widow. Kalosi be kurungu. Kale nayo sibe kurungu. Oli mukatuliki? Origin. Sapuliko tagijoire baitu abantu tibakurura TV ala kamera. Bakundora. Tibakurura sembera face yawe kagisera. Oyino buse wisi botakwenda bakurora. Kitufu. Abakini mukwana kwana muno kandi bagambanya abakora musaruni mukwana muno abaisiki. Kandi namuno bwa masomero. Bwaha. Bwana muno bwa masomero mubani mu busarakati. Mali. Bwa masomero ujambo kwenda manya kusara sirire ya manya zingaha zike. Amabara niwo. Kiza Timothy. Timothy. Bigenda bitakatika. Mpora mpora. Bya. Mutwe isoke musalira nkasente ngazinga. Isatu zonga. 13. Enu saluni bagita bati. Smart salon. Niye kusingayo hano mu region munanka mu town eno. Niye. Niko mukuserera na muti. Kitufu. Kitufu. Bati sente ngeri zibuzira abantu mukubachwera. Naitwe tukutoza. Nkwenda kenga wama. Aba wekiharata bakimutamusalira wabana asala isoke. Aligoma muno. Oli ekiharata kandi hagati atalini. Kitufu. Turabyao. Ni murabyao muba ni musaro. Isoke. Isoke. Hati we ngeri ngeri ohuliro natugamba iwe oli widow oli widow. Nanywao kagwire. Nanywao nkagwire. Ebigambo tokubimanya. Oyina abantu bokusakura mu kyabo bachali bawe. Kitufu. Ndamukyabo. Nsokere kuramukya iwe. Webali muzeyi. Nina abahereza bagenzi bange hano. Ninaho ba bosi baitu hano. N'abazaire baitu bona. Ramukyaho n'obwisiki bwawe nkabusatu. Obwisikiti nyine wabura nyine owomuka. Aha ramukya owomuka ogwo. Niwenda mukizo owomuka. Tumuhereze kazina kakasinga kunyumira kali ka Bunyoro 40 kabanyankole bakiga. Kabanyankole bakiga. Bako orunyoro. Abo kwenu Kitara TV. Okay. Sa kusaba yakazina. Kakweberemu. Garama nkwigate. Garama nkwigate. Yeah. Baitu kurasha nti iregeira akazina kaye. Sawa omuzini ondi. Eh. Ndi. Onda kweberemu. Eh mbaye nyendo wa Kigogo baite ibara linyeberemu aho. Orukiga? Eh kale. Orantererayo kona karankole. Karosibe kurungi. Kale bami mukuru. Oyo teri ne tatu bageta doni. Amabara gawo. Ero doni. Niwe doni era? Eh. Doni kimanyisa ki? Omugoiga. Kimanyisa ki? Omugoiga. Kiri kigambo kyorujungu kiri kyorunyoro. Kyorujungu. Katika rokora mulimo ki? Kutika ensaho. Eh zaki Zebicholi. Zebicholi. Amotoka. Ego. Ebicholi season tehikire mali. Ekyali sente tiziro. Bigenda bita. Kwikalira bwekalira kuwonka mirimo ya. Nkwenda kenga iwe doni. Iwe oli wido oli widowa. Ndi wido. Ndi wido. Habwaki oli wido? Nawe nkakyesangamu. Nkakyesangamu. Oliki? Wido. Omazire busumiki oli wido? Myaka 6. Okwendeza gavumenti ebayambe etenya ba wido. Ekiteerewo omukono. Ekiteerewo omukono. Mu ngeri ki? Ngirira asobora. Otugambire oliki? Wido. Ati gavumenti nkwenda otunula la kamera ogigambe kiki kyoli. Oli wido oli widowa? Ngambire ndi wido. Olina abantu bokusakula mu kyawo? Hey. Nka basatu, kankwe basatu. Nyina omunywani wange Kiza David. Nyina omunywani wange Twesiga omu Adolfu. Nyina omunywani wange omu wakisatu. Saba n'akazina akasinga kunyumira ka Bunyoro oba ka Foto oba ka Banyankole. Awo tenyinamu. Tobwinamu? Towuliza bizina? Aa. Kale osibe kurungi. Kale nayo osibe kurungi. Muzeeyi. Esebo. Osiibira oti? Kurungi sebo. Amabara gawe? Amabara gange ni nyowe Kezekiya Kamulegeya. Webale kunyirira Kezekiya. Nkulengawo. No ne sente okusana ina nyingi tosobola kunyirira otalina sente. Mazima tindi kube muno ina akabu kubuzabuza. Aha. Eh webale kubaza ama abantu babogamba balina sente nazihakana. Bigenda bitakatikana. Mpora mpora turumu tukubibya. Mukunyumirwa. Mukujoga. Tukujoga. N'abakazi mukwana mpora mpora. Mpora mpora atali muno. Agamba amabara niwe Kezekiyo Kamulegeya. Kamulegeya. Iwe oli wido oli widowa? Ndi wido. Habwaki? Rujungu olwo tinkurukenga kurungi baitu era baitu oli wido oli widowa? Wido. Omazire busumiki oli wido? Myaka nyingi. Ibo kuba notereza tereza mu ihanga lyo nasa kuba tulina maba wido nkabainga. Milioni nkazinga. Baingi. Rundi milioni nka ibiri. Omazire busumiki ogamba omazire myaka nka oli wido? Ndaba mazire myaka nka 10 kale. Okwendeze gavumenti ebayambe etenywa ba wido. Nkwendeze gavumenti. Turubizimu abukuba tukubonabona emihendo ye bintu byona eri aiguru esabunu 8 buli kimu kiri aiguru amafuta. Ati nkwendo tunule mu kamera giri ogigambe gavumenti oli wido oli widowa abokuba ekenge babale esobole okubayamba. Oli wido oli widowa gamba gavumenti oli kiki kyoli. Ngambire kamera. Ndi wido. Ndi wido. Oliki? Wido. Olina abantu bokusakula mu kyawo? Eh. Ndamukyawo nka basatu. Eh kana muke mukodome wangu Christopher Amoti. Ndamukyawo isenyo John Kafe no mukazi wange mama w'abaana nchumbira akaro. Makirini na nyina nyowe Suzanne. Na basista bange bona mbateiro. Karosi bekuru. Ego. Osibiroti. Ndosebo. Oli kurungi? Nasibaje sebo. Amabara gawo? Amazina ndi Kamuhanda Moses. Oli Kamuhanda? Moses ndio Mukiga tribe. Oli Omukiga? Eh wenyine. Ebintu biri kutambura bito muri Gayaza, omuri Katikara. Omuri Katikara ebintu biratambura kubi tutukine sente. Turakora hezo mwonyo kusha tutahe sente zikabura. Amajuta gakatemba. Ebicholi bya bishara. Ati shi omuri Katikara okora mulimo. Ndavuga boda muzeyi. Oravuga boda? Esaizi yawe no kuvuga boda? Esaizi yanjye ravuga boda kati nyine cyo kukora muzeyi nyine kuvuga boda. Tolimbaga yomba boda? Tindi bega. Njo mushaho yikirire. Ndavuga ka boda mfunaho akasente ko kurebera family yanje. Ngambira ibuli wido oli widowa. Muzeeyi akagambo kandema kikaramanyisa. Tokamanyire? Iwe koma okime kukusikira mbere ngo gogiriro li. Tinamanya widowa ni kirungi, wido ni kibi, mu bintu bibiri akarungi nika. Mujejo bibi akarungi nika. Byona nikyo kimu wido na wido baitu kusikira bokuba oli mugaigo boli nobonabona bano Turikubonabona. Ate oli wido oli wido. Ndi wido. Ndi wido turikubonabona. Omaze busumi oli wido. Embeera zino nimbi munonga ati bakatugambira nakahunga ati bakatuha ba boda. Kandi emitwaro 10 mutajikiro. Emitwaro 10 bakazihereza abandi aba Kampala tukahora ngo bakazibona icyo twine kitwabwine. Kanko mukisora mukiyo banywani bawe. Ndaramusaho mukazi wanje. Ndamusaho tata na mama banzire. Nabanzaliro mukazi. Ndamusaho n'aba boda bona. Oikaramu numuhenyine mukatikara oba. Kurungi kuruga hano yakuzaho wanje nisinji 5. 5 mukyabikolera boda man. Ati ndakubarira muri 5 bitu ati nisinji 10. Karosi bekurungi. Kale se. Muzeyi okora ki musente? Nende bucharo. Musente ido iyo myaka yawe tena kuba tena kuba maka gawe. Maka gawe bucharo. Amaba amazina gawe. Richard. Kongo ne basuma. Amazina gawe. Richard. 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 Ndaimo mwana. Ogo no mwana wawe. Katikara okora mulimo ki oikaranka? Nende kawanje tireka katikara. Oikaranka. Gabura. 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 Gabura bigenda bita. Ndahingwa mwana. Ndamuzi mwana wanje. Biri kutambura bita. No bworo kusa. Boro. Sente baitu mukora mukupakasi. Twakayenga zazuwa. Kanko mugisho ina abantu bokusakura mukyabali gabura abanywani bawe batabani bawe. Atishira musha. Abantu borora musawo. Oramusowa. Kankwatiro muzinda. Akwatiro. Kana afedye kwaso. Numwana wanje. Aramusabye kwaso ndijo. Na sa Kayenja numwana wanje. Ondijo? Na sa mukazi wanje. Ali kusembayi. Asemba wasembesayo. Mukazi wanje. Bamweto. Tunuza. Ati si muzeyi oyine myaka ingahi? Oli myaka ingahi? Oyine myaka ingahi? Mugambire myaka. Shabwe kyekyo ki? Oli myaka ingahi? Oli myaka ingahi? Abantu bari kureba TV Akitara TV. Aba ni ba reverend. Ni ba reverend. Oli myaka ingahi? Oyine myaka ingahi? Oyine nshanju. Nshanju. Kalo sibeje. Omaye babiri nibagamba baboda mu kunuka bijaketi byanyu timukubyoga. Kikusikira ngere okuba nemyaka nenyetwaza kuba mumuhekera boda genda muno enyinda ginankira kiswekere abo kwanyo ndi murokole. Niko niko oli muyonjo. Yego. Hati mabara gawo Byaruhanga Alex. Byaruhango Alex. Byaruhanga Alex. Obigenda bitakatikara. Kale mera bwire buno tere nunge. Akasente tikakuzoka kurungi. Habwaki? Abantu bakurubata kurungi. Abantu tibakurubata kurungi ne sente zibuzire. Ne sente zibuzire. Hati iyo mubomezi bwawo ngeri sina sente zibuzire. Oli wido oli widowa. Nsobora kuba ndi widowa. Osobora kuba oli okuba bintu ngero okubirora bizente. Oliki widowa. Okwendeze government ekuyamba eta mubomezi. Kugondeze government naddala mu mafuta aho. Mafuta ga katemba. So omuntu osakumugamba hati nkano kuruga hano ugena narweyo tutwara 2000 omuntu naije nagamba sente zikabura kujja kuwa siringi 10 hati nkokuruga hano ati kikuforoli wido wido aho tinka kengere na kurunga aho no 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 ba wido ba wido ti tinkukenga aho ati oyina abantu bakusakura mukya nkusakura mukya aho mukazi wangu omuka nina mukya aba boda bagenzi bange. So nyo nambire nkolera hano hano bajeta katikara main stage nkora mukyaho bona bona muzeyi Amosi nabane nabane ongole ngambe goli murokole kanko no mugisho saba kazina akedini kona kariko orunyoro oba korukiga akorukiga oba korunyoro akoro nje kujja kusaba akorukiga kazina ki empara. Nkwenda kusima wekaira ntekaniza tujalike kandi amabara ninyogira sikyo muhendo omusajja omulisa kandi omuhamo wabamoli webale kwikaraga notonderaho na nambere okali kwikana kuruga nambe tutandikire gentekaniza eno okwika kaire kano bunja kuba ninkuba ningimaliriza ebigambo by'abantu mibuliti ja kuba nimbyongera waitu kandi nkwenda kwijukiza hona nambere okali ina kusubscribinga channel yetu Kitara TV ha YouTube, gende na Facebook o likinge channel page yetu Kitara TV hona nambere okaloba notondera munyamasa zembaganize za Bunyoro abanyara abanyoro banywani banga bampondera muno muri mu nsi za heru nsabutababaza bina kumabara baitu mwebale muno kwaitu nkwenda kubonga munywani wange Alinda Godson ali mu Iraka webale muno kubaga nompondera hona nambere okali aro munywani wange ka Rwakasaija kugoza Rwakasaija ali mu USA webale muno kubaga nompondera hona nambere okali kandi omugisa kaire kanu kenyini kwenda kutwara omugisa kwijukiza Bunyoro Kitara Convention. Bunyoro Kitara Convention eri ebiro kwezi kibanza mpaka ebiro byokwezi bina okwezi okwo musanju 20 omwaka guno gwenyini 2022 omunyoro hona nambere okali come and be part of this Bunyoro Kitara Convention. Usobora ulete muleta abana bamanya bamanye ebihanga byabo muleta abana bamanyangane you know tujja kuba celebratinga trade culture yaitu nk'abanyoro celebratinga ebyoburambuzi hano ebya Bunyoro. Yes, okumanya ebikusinga okusaka kubungire kibanja kiyabo ha www.bunyorokitara.org omanye ebikusingaho ebikwatana hari Bunyoro Kitara Convention. Kandi nyenda kwijukiza ro munywani wange Bawasha Records ebo kwano ende bizine ebirungi bo kwano enda adverts nungi za audio bazikukolera sente nungi muno munywani wange Davode Beats nkuramukiza na nambero kali the director wa Washa Records genda bakwe bizine birungi bakukole audio nungi ile tinja kuba nimpingura hano abaita mabara ninyogira shomendo musajja muri soka no mabo ili okwika bitwaitaitano muntekanize zinda Kitara TV reka nkulekera kazi na kandu baketa ntekana kurugamba mwana mojo Wisbad mubai buri kurora teka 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 mumutima gwange tekana buri kurora teka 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 mumutima gwange tekana ndabambanya tewanteka kualave yamateka nkugonza tugaruke muka byange nawe kufa kuleka. Your love, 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 love you. You know miss, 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 miss yo, yeah. Alikundegesa ebyangali binega yeah, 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 yeah. Alikutanacha owange ndimuleka yeah, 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 yeah. Buri kurora teka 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 mumutima gwange tekana buri kurora teka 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 mumutima gwange tekana ebisigairiwe bindekere oli wange bakundekere omutima gwange gwe gwembekere wate ebyange bye byesigale. Ayo me love, you know that me love you. Basita me love, you know that I love you. Abo baya Kitara TV kwegesa kumanyisa.